Bismillah, wa bihamdi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa barik wa sallam. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batsa minhuma rijalan katsiran wa nisaa, wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham, innallaha kana alaikum raqiba. Sadaqallah, sadaqallahul azim, wa nahnu lahu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Pertame-tame miring tebareng-bareng panjatan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun iceng tiang pelungguh karunia nikmat sehat, nikmat penglihatan, pendengaran, maupun nikmat rasa. Alhamdulillah, mungkin selapuq nike nenten bau siq tiang bayah ruen nikmat Allah saq sampun tican juk tiang pelungguh sareng sami. Dengan cara untuk membayarnya itu meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat teriring salam tidak henti-hentinya tercurahkan ke junjungan alam Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan jerih payah beliaulah tiang pelungguh mendapatkan menikmati yang namanya ad-dinul Islam, atau agama yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senami pemireng rahimakumullah, tiang coba akan ceritakan Babad Selaparang atau saq lebih terkenal dengan sebutan Kerajaan Selaparang yang dipimpin oleh Raden Doyan Medaran. Jari, sebelum araq Kerajaan Selaparang, sendeqman aran Selaparang, dateng pun araq aran Kerajaan Selaparang setelah beliau mandat jari datu, baruq naran Kerajaan Selaparang. Laguq sendeqman mandat beliau jari datu, ndeqman araq aran Kerajaan Selaparang. Nah, nikilah yang tiang akan ceritakan sejarahnya Kerajaan Selaparang, berdirinya Kerajaan Selaparang, dan juga Kerajaan Sigar Penyalin maupun Kerajaan Kahuripan. Jadi, laeq datanglah seorang ulama besar yang datang beliau dari Mesir, namanya beliau Syekh Maulana Jumadil Kubra, atau yang lebih dikenal dengan sebutan itu adalah seorang waliullah yang berdakwah ke Pulau Jawa, atau lebih dikenal dengan Syekh Sarifuddin Hidayatullah atau Sunan Gresik. Jadi, Sunan Gresik niki dulu berangkatnya dari Jawa, nyebrang lautan, sampailah beliau leq tanaq Lombok niki, yaitu Bayan. Nah, jadi beliau nyampean nyebaran agama Islam waktu nike leq daerah Bayan yang sampai mangkin dikenal dengan Metu Telu atau Datu Besanak Telu. Nah, tetapi lueq salah pemahaman tentang Metu Telu atau Game Telu. Nenten agame telu, tapi Game Telu. Pun tesebut kene Game Telu, yaitu sarak, adat, akal. Nikilah saq pengadeq-adeq sampai mangkin tiang pelungguh adat gumi Sasak saq mutlaksanaan, yaitu syarat, sarak, adat, dan akal niki dan. Nah, nikilah saq tetep tiang pelungguh jalani sampai mangkin, sarak, adat, akal. Nikilah saq ndeq tao lepas leq telu perkare niki tiang pelungguh. Jadi, beliau selama beliau di Bayan, beliau nyampaikan, menyebarkan agama Islam, beliau bedoe lah bije. Telu bije ndeng. Nah, saq telu bije niki, niki lah saq bije pertame saq paling beleq bepasengan Raden Pemban Haji. Jadi, Raden Pemban Haji pun bedoe sanak. Nah, niki lah beliau saq ngadeg merentah eleq kerajaan Benue. Yang ketiga, beliau bedoe sanak saq paling kodeq aran Dewi Anjani. Nah, telu besanak beliau itulah yang dikatakan metu telu, datu besanak telu. Nah, niki yang disebut datu besanak telu, mulai oleq Raden Pemban Haji, baik, terus sanak beliau saq ngadeg merentah eleq kerajaan Benue, dan kemudian yang terakhir Dewi Anjani. Jadi Dewi Anjani niki pun beranjak dewasa, terus beliau bejangkep dengan seorang raja jin. Nama beliau Raden Mas Panji. Jadi di kerajaan jin niki, kerajaan jin Islam niki, nenten wah ini aman selama beliau diperintah oleh pemerintah yang bepasengan, datu bepasengan Raden Mas Panji. Akhir bedoe inisiatif seorang patih namanya Patih Mangkubumi. Nah, jadi Patih Mangkubumi niki bedoe usulan. Napi usulan? Wahai raja, lamun tiaq meni doang dini aman, harus tebedoe jari datu saq perintah nane saq ndeq leq kalangan tiang pelungguh dari kalangan jin, tetapi harus leq kalangan manusia. Laguq leq kalangan manusia niki pun ndeq napaq manusia sembarangan. Dari keturunan-keturunan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, nikilah sejarahnya beliau. Akhir Raden Mas Panji pun bejangkep kance Dewi Ayu Anjani. Alhamdulillah. Jadi aman negeri jin niki sampai mangkin tiang pelungguh kenal dengan kerajaan jin, yaitu Gunung Rinjani. Niki sejarahnya. Jadi setelah nike, akhirnya diperintahkanlah sanak kakak saq kedue niki untuk turun dari Bayan. Araq saq ojok lauq, araq saq ndot leq tengaq. Saq ndot leq tengaq nikilah Datu Benue. Saq ojok lauq nikilah Raden Mas Panji atau yang lebih dikenal beliau adalah Guru Alim atau Raden Pemban Haji. Selama nyampelah beliau berjalan-berjalan di satu tempat, itu di berdusunan, sampai mangkin kita kenal, tiang pelungguh namanya Dese Pejanggiq. Kembe pun teparan Dese Pejanggiq laeq, nike taoq segitaq lolo empauq jenggiq saq laeq. Ie pun teparan Pejanggiq. Nah, niki sejarah pun teparan kerajaan Pejanggiq. Niki ceritanya. Akhir lama kemudian beliau jadilah leq nike seorang pemimpin yang arif dan bijaksana. Ruen ajak ruen semeton jari ruen sanak keluarga saq araq leq dusun, saq leq Dese Pejanggiq niki untuk mengajak itu masuk agama Islam. Akhir, alhamdulillah, berapa tahun kemudian beliau jadilah seorang pengulu di sana. Tersebut pasengan beliau pengulu alim. Nah, beliau lah saq jarin pimpin setiap ada acara-acara Islam, baik Isra Mi'rajnya, Maulid Nabi. Nah, nikilah perjalanannya beliau di sana. Akhirnya karena semakin lamanya beliau bejangkep, hampir dia bejangkep sudah 25 tahun. Nenten man tekican bije siq Deside Allah. Akhirnya beliau melakukan tafakur, meminta sama Allah. Akhirnya dalam tafakurnya datanglah mamiqnya beliau. Nah, akhirnya disuruh beliau untuk laksanakan sedekah subuh setiap hari dan membaca selawat 100 kali setiap selesai sholat. Alhamdulillah, dengan izin Allah, doa beliau diijabah. Akhirnya beliau isbinian dan mulai hamil muda. Niki sejarahnya beliau. Setelah 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, akhirnya dalam jangka 2 bulan, sebinian beliau melet laloq siq buaq paoq. Laguq buaq paoq saq melet niki ndeq naraq saq senggitaq leq dunie niki saq nyate. Saq maraq maq beleq regem laguq nike saq meleq empaoq, adeq empaoq nike maraq kebeleq galang. Bumbi toke nganu isin beliau. Akhirnya datanglah seorang patih yang diutus oleh Dewi Anjani. Tetutus sisi sanaken sendiri. Dateng Patih Mangkubumi, tesuruq lampaq andang daye ba. Nyampelah beliau di pesisir Segare Anat. Niki toq ndait buaq paoq saq maraq kebeleq galang, seteparan buaq paoq jenggiq. Lueq ceriten pun nike paran paoq jenggiq nike kebeleq maraq jukung. Baru kedue besampan nenten araq maraq menike. Sekadar maraq kebeleq galang kebeleq buaq paoq nike. Jadi setelah jauq oleh, alhamdulillah, masih saq tolang sampai mangkin tesimpen tolang nike. Tepiaq jari pusake, jari gegandeng. Masih naraq. Jadi akhir alhamdulillah 5 bulan, 6 bulan, sampai 7 bulan, 9 bulan, 10 hari, nenten melahiran sebinian. Yoh, kembe nangkan diniq lahiran. Ah, antih juluq base. Sampai setahun, 2 tahun beliau, Raden Doyan Madaran, dalam kandungan beliau itu selama 3 tahun. Nah, niki sejarahnya beliau. Jadi pas genep 3 tahun beliau dalam kandungan, waktu nike mamiq lumbar tepesilaq roah. Ah, tepesilaq roah leq nike kawu. Leq tepesilaq roah mamiq dah. Silaq roah juk nike kawu. Jadi nike taoq saq roah-roah menike akhir ketulah kujuk sejarahan Raden Doyan Madaran saq nyangken tepitianan atau saq masih leq dalem bosang ibu endeng, Dewi Sekar Ayu Kedaton. Jadi pas tu 3 tahun beliau lahir. Lahir-lahirnya beliau tidak bercampur dengan darah dan beliau sampun tesunat, bahasa kasar, teh. Ah, sampun tesunat, wah besunat, wah bersih dalam rahim sugul, teh. Akhir demen lahir niki, ye ceriten saq sejarah saq asli niki, beliau karena beliau sudah usia 3 tahun di dalam rahim, beliau demen sugul juk dunie langsung tau ngeraos. Niki sejarahnya beliau. Jari napi saq pite, napi base inaq isiq ne. Aku lapah meq kemangan. Akhir taturinlah nasi beliau. Lamun base laeq lawak base entang jejai nike jari aren entang tang anu nyiur nike. Nah, iye pun tesebut lawak atau jejai. Nah, iye sin teperaren, tesenubungan nasi yampuq. Malik kentimbuh yampuq. Nyeke nebih peraras saq kadu tereng nike, lamun mangkin kan plastik kadu. Nah, jari nyeke penoq peraras tereng nike kebeleq, iye tetep ampuq. Napi basen mamiq bini naneh mau meni bae jaq lalo bepite mamiq maneh. Seketuan am leq oneq wah keceritan. Boyaq tu kawu taoq. Akhir nah meh. Nunas menu jaq besalam kelu pite mamiq. Langsung lampaq pite mamiq juk nike kawu. Lampaq, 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 lampaq. Di pertengahan jalan bedaitlah kance dengan eleq langan. Eh, tuaq, tuaq, yaq kebeketuan. Mbe taoq dengan saq roah no? Oh no, taoq. Kan ye araq pengulun kan tepesilaq. Ah, iye doang jari bekeq. Iye doang jari peringet ajah, jari pengaji. Oh, akhir lampaqlah beliau nyampe leq tempat nike. Akhir ucap salam. Nikilah satu kelebihan yang Allah berikan kepada beliau. Beliau lahir sampun bersih, sampun tesunat, lahir langsung tau ngeraos, langsung dengan bentuk ilmu agama yang begitu luar biasa. Akhir di kata ketua, sai pite, yaq ke pite mamiq, sai mamiq misin, epen bale saq roah nike. Yaq ke pite mamiq karen pengulu alim, misi enteng. Oh, sai side tiang yaq bije, nepih dengan turun selapuq sambut si cemon laloq saq ulama niki, guru niki bedoe bije, akhir memelinggih, teaturin medarat. Ah, semenike ruen nasi tesugulan serombong bis, sekeraro bis, sebakaq bis, sareng bakaq nike si beleq baut besile kance tetelu leq dalem si beleq penoq. Ye bis. Akhir si lile lah mamiq saq menike model enteng. Akhir bepamitlah leq epen bale. Air Tejap, Jaje, Puntiq, segale macem tah. Tapi ampe lembah, buni lembah. Akhir paleq mamiq saq lampaq uleq. Napi isiq doyan medaran? Lelah mamiq lampaq base. Ah, lelah tebai sare ite lampaq. Niki lah bahasa mamiq sambil angaq timbul emosi meniki. Akhir mene cerite meniki, oh, lamun lelah mamiq jaq, silaq kesungkiq. Napi jawaban mamiq? Kenoaq batu mate mele sungkiq ketie doang, ukel berat, ponggoq malik sungkiq aku, ndeq masih kekuat. Semakin timbul emosi sampai semakin gedek lah mamiq ente. Menggah mamiq jok bije saq bepesaingan doyan medaran. Akhir dalam kocap cerite berjalan lampaq-lampaq nyampe lale balen. Assalamualaikum warahmatullah. Waalaikumsalam warahmatullah. Langsung tame beketuan leq sebidi, "Aduh, belintian." Angkaq oneq, nganak, kakaq. Kan sampun nem tepede si bijem jok nike. Segerah ni, iye wah. Bijem saq nike. Tetep ndaq percaya beliau bahwa doyan medaran niki bije. Akhir menike pun seterus, seterus setiap tundang roah dan wah nyembih sekediq saren doyan medaran. Araq saq sebut kene Raden Nade. Iye pade. Doyan medaran. Iye masih base Sasak, base tiang pelungguh, temelak mangan. Nah, niki sejarah, entah. Jari, beliau nike, nike lumbar roah mamiq. Menike masih taturan nasi. Ye bis doang isi. Akhir saking lile lah mamiq, entah, tetenak lah beliau, lalu bau kayu ojok gawah. Nyampe leq gawah, menike araq lom bunut beleq. Leq nike. Ah, de menah. Kandik, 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 karni araq rebaq doang lom bunut niki. Mun doyan medaran jaq nenten wikan. Bahwa mamiq niki lain angen, lain niat. Yan tematiq si mamiq, tekane si dase lile nike deh. Jari, leman menike karin rebaq wah lom bunut niki, napi basen mamiq, "Maeh, team doyan medaran. Jagaq lom kayu tie, ndeq teri jok ketu." Berembe ente ndeq tejagaq lom kayu maq beleq napi jage kebeleq, besi manusie kodeq. Ya jagaq ndeq naraq tadan ndeq empas. Akhir, kene siq bodo cerite ente. Napi saq perentah baos mamiq, napi saq baos mamiq mati endo ente. Bun jagaq kayu bunut saq beleq nike akhir tendet lah. Doyan medaran siq dolom bunut nike. Napi basen mamiq nah pelot menane je. Kan araq jipelilaq ke basen. Perjap terus langsung lampaq uleq beliau. Berjalan, berjalan, kocap cerite ente nyampe balen. "Assalamualaikum warahmatullahi." "Waalaikumsalam warahmatullah." Aneh. Embe bijem? Angkaq meni tadah kisi becerite beliau teng. Eleq sebini, sebini anu. Angkaq aku bilin sembahyang. Angkaq bilin sembahyang oneq. Bun ndeq ketaoq lai nyeke kelelah pite ye pun semeniang kulit. Apa jage kaken ndeq ketaoq saq tekaken siq macan jage. Apa jage kaken ndeq ketaoq. Aku doang si lelah ke pite boyaq, lelah ke kuih karoh ndaraq nimbal. Isi mamiq nangislah. Mamiq bini ente. Embe taoq manak side kembe base mamiq bini. Akhir tewikanlah isiq sanaknya beliau itu Dewi Anjani. Diperintahkanlah manuk Sang Kerude untuk turun oleh Gunung Rinjani sejauh aiq nike. Iye isiq tepercik, isiq manuk Sang Kerude. Tepercik Raden Doyan Medaran siq aiq nike. Demenah meleng menike tebing nginem siq aiq nike tang. Alhamdulillah, langsung berangkat tuleq ponggoq lolom bunut saq menike kebeleqan. Nyampe nike balen, "Assalamualaikum," base. "Waalaikumsalam, sai no?" "Tiang mamiq," isiq. Momot melengon mamiq te. Melengo heran mamiq. Padahal wah tempas di lulung kayu menu kebeleq. Uni nangen pekayunan mamiq. Nggih. Taun jauq uleq, ape aran kanak seni? Ayo mbe to kelepas, nah, ape to telepas sana? Akhir telepaslah, tetimprak lolom bunut nike andang daye bat. Iye pun sampai mangkin leq pejanggiq tetep lolom bunut nike jongkor andang daye bat. Nike sejarahnya. Ah, akhir ngoneq-ngoneq menike, akhir berembe teke tadahan kanak seni. Ade nengkah pelilaq ke base. Akhir ngoneq-ngoneq menike laeq ke ngoneq entang tetenaqlah. Datang musim panas, musim kering, yakin sulit aiq waktu nike. Tetenaqlah lo kaliq lingkoq. Iye saraq leq Lingkoq Toro sampai mangkin. Nike sejarahnya Lingkoq Toro. Demen nah menika begali, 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 begali. Ah, demen nah dalem menika aneh. Tane atas sekolah aku jagaq batu tie, ndeq ngempeng leq lingkoq tie. Lamun ndeq ngempeng leq lingkoq tie, ndeq tao betai, nane jagaq leq te. Akhir tejagaq leq bawaq siq beliau. Meh tejagaq menike kocap cerite ndeng, meh tejagaq teluit kayu batu sengkangkan kebeleq nike, ie malik kempas sedoyan medaran. Ketukaq leq dalem lingkoq. Akhir menike tadahan oleq mamiq. Teketuan malik beliau siq sebinian. Mbe ie bije, angkaq ie ndeq ketaq tadah, ndeq ketaq teke tulung. Amun kebalaq dede oleq te berteriq batu ni, oleq kene laguq ndeqn mele, ie pagah. Akhir tendet oleq dalem sumur no jari ndeq tolangan leq tuis. Ndeq tolangan leq taek jari ndeq tunani, ndaraq langan leq tuis. Nangis mamiq bini terus deng. Nangis meniki, "Ya Allah, tulung gam anak, ya Allah. Aden tao oleq, ya Allah. Tepasan, ya Allah, penderitaan." Nike basen mamiq bini. Akhir teketahuilah lagi malik tetewikan siq sana kentang Dewi Anjani, malik teperintah manuk Sang Garuda. "Wahai manuk Sang Garuda, jauq aiq tie, lalo ketis anak keno." Ie tendet isiq batu, aden tao oleq. Dan paq malik turun manuk Sang Garuda, tejauq aiq nike, sing teketis, alhamdulillah, malik kan sadar, meleng beliau, pungguq batu nike, oleq malik. Nyampe nike balen, nyampe nike gedeng. "Mamiq," base. "Sai no tiang mamiq niki?" "Sai?" "Doyan medaran." "Ape ni, mbe tekekolam batu ni?" "Ote wah lepasan ite leah." Nah, ie pun sampai mangkin leq julun bale beleq nike tetep masih batu nike sampai mangkin. Karing sepeleng senggitaq. Karing sekediq wah senggitaq. Nike lah sejarahnya beliau. Akhir beliau barulah menyadari bahwa mamiq entang sanget siq tebenci siq mamiq waktu nike. Kena dasar saq menike model beliau medaran siq lueq. Nah, ie pun teparan Raden Doyan Medaran. Akhir ie isiq ningkih ninaq. Wah, ketaoq ketujuan mamiq. Ternyate berusahe dan terus berusahe jaq mele mateq. Siq kanden kaku gere-gere lile. Kok mangkin tiang jaq ye kebilin bale. Kok kendeng doe, made meride-ride bedoe, kadek sehat selamet. Akhir tizinlah siq mamiq binin tepiaqan topat, tikel tepiaqan te. Nike lah jari sangun kance ladeq pawon saq tepejaq siq mamiq bini. Ie jari sangun berangkat bilin bale. Akhir beliau berjalan, berjalan nandang daye, lampaq daye bat, daye bat, daye bat. Timuq lain teng, timuq lain teng. Timuq, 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 timuq menike, nyampelah beliau oleq Sambelie. Ha, nyampe leq nike, akhir berjalan leq tengaq gawah nike, akhir beliau betelah lah. Eleq, tong betelah leq bawaq bunut, tong betelah beliau. Nah, betelah beliau leq bawaq bunut menike, congok, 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 congok. Dengahlah suare kene, "Tolong, tolong, tolong," basen dengan niki saq leq bawaq bunut niki. Akhir bebalik ke beliau, bun serminan, samun serminan penenteng mejulu kejep-kejep. Akhir sai side? Nah, menikelah saq ndeqman tetulung teketuan. Oh, tiang niki adalah seorang musafir, betape melet laloq jari datu, isi entang. Akhir teketuan sai aran, ndeq ketao aran, wah, ningget aran siq lain betape, webih lewat awak siq lolon bunut. Akhir tebantulah siq beliau, Doyan Medaran, taleng cabut akah-akah bunut saq lewat linting nike. Nah, demen menike bau tebing, topat nike setoeq-setoeq doang ndeq debih ie besuh laloq entang. Nike siq keberkahan saren topat. Ie pun araq sampai mangkin saq atur tang pertame none syarak adat akal, adat Sasak niki sampai mangkin. Ie pun araqan rebaran topat siq tiang pelungguh dengan Sasak. Akhir konet ceriten, tame nike selesai sama darat, nane jaq menit kan nane. Side ndeq tao aran, desiq laeq jari nane, side kepian aran Tameng Muter. Niki sejarah. Doyan Medaran, ipian pasengan aran Tameng Muter. Menike, akhir ngoneq, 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 ngoneq menike, bonte menunteh. Telampaq enteh. Lebih tetaoq saq solah toq tepiaq taoq takaq. Adeq kenaq taoq tenganjeng tukul. Akhir berangkat lampaq, lampaq, lampaq sugul gawah. Menike tame lendang, sugul lendang tame gawah. Akhir betelah malik beliau araq susuq sopoq lolon penyalin sel. Peluiq lom penyalin nike. Nah, nyangken saq nginem bedaran. Malik dengah suare leq nike. Napi basen, "Tolong, tolong, tolong, tolong," kebasen. Nah, base Embung Goret, "Sim dengah nike dengan saq dengan sendeng tulung nggih," basen deng Segare Penyalin. Bebalik ke menike, demen bebalik menike pun hanya saq serminan doang, saq penentengan doang, sopi ilip awak teleot siq lolon penyalin. Menike sejarahnya beliau. Akhirnya tebantu ni siq Tameng Muter, laguq sebiji-biji lolon penyalin niki ndeq naraq bau petoq isiq nantu. "Maeh, meno karing aku, maeh," basen Doyan Medaran. Akhir tebantu siq Raden Doyan Medaran menike lekaq lolon penyalin nike, alhamdulillah, sugul beliau teketuan. Sai aran, wangkah ketaoq aran, silaeq kuah tape. Napi pun tape, melet laloq ke jari datu. Menike pun basen Raden Doyan Sigar Penyalin. Akhir tepiaqan lah pasengan beliau aran Sigar Penyalin. Sengaq sebetape leq bawaq lolon penyalin, teleot awak siq lolon penyalin, ie pun tepiaqan pasengan aran Sigar Penyalin. Tameng Muter pun tepiaqan aran Tameng Muter, isin saq teleot siq Lakah Bunut. Nah, ie pun aran Tameng Muter. Akhir, nah, nikilah sejarah sekene datu besanak telu, leq nike malik Doyan Medaran, Sigar Penyalin, dait Tameng Muter. Akhir menike, dalam perjalanan, besiaq doang saq due nike, antare Sigar Penyalin dait Tameng Muter. Saq Sigar Penyalin, ndeq mele leq mudi, Tameng Muter, ndeq mele leq mudi, harus mele julu doang, deh. Ndeq mele leq mudi. Jari begejuh, oh, meni enten nane, adeq ndeq pade besiaq, ndeq pade begejuh. Nane kangke semendaq ni nane, yaq tenyebrang. Ah, yaq tenyebrang basen beliau, yaq tenyebrang nane tie leq kokoh saq beleq tie. Ah, to nane, bote berlomba ketelu. Sai, sai saq bareh paling julu dateng sedi, berarti ie paling sengaken. Sai, sai saq paling mudi dateng sedi, berarti ie paling sengadin. Ah, harus menerima. Oh, nggih, kenaq mu menike. Akhir lampaq, lampaq, lampaq dait lah kokoh beleq leq nike. Sama sih sampai mangkin kokoh nike. Ie pun teparan Kokoh Babak. Ie sejarah. Jari, nah, kocap cerite maraq menike nyampe leq sedi kokoh nike, mulailah menike satu dua wah menike cerite ente. Ngonong ketelu. Saq paling julu nyampe sedi adalah Raden Doyan Medaran. Baru kemudian Sigar Penyalin, Bu Tameng Muter yang ketelep. Akhir tulak lah malik Doyan Medaran, bantu beliau, tulung ie pun bau nyampe sedi. Napi basen, berembe nane? Nggih. Mangkin jaq pelungguh mah paling sengaken. Pelungguh jari kakaq, tiang jari ariq. Menike pun sebalik leq beliau Sigar Penyalin. Pelungguh jari kakaq, tiang jari ariq. Napi pun saq basem kakaq, ie ke mati, ie ke nurut. Nah, nikelah enten dengan besemeton, sekalipun ndeq satu darah, ndeq sekeq langan sugul, laguq karena sin saling hormati, mbe saq kodeq tetep saq kodeq, mbe saq beleq tetep saq beleq, sin saling hormati, sin saling hargai. Nah, menike konsep cerite. Akhir menike demenah menike, akhir ati bejuluq taoq temai base. Ie sejarah beliau leq Gawaq Belanting. Ie sejarah. Momot beliau leq Gawaq Belanting. Piaq bebalik leq niki ie taoq. Kancen telu. Salam. Demenah menike, alhamdulillah. Akhir meni enten nane sit sambung irup te ariq-ariq nane. Basen Doyan Medaran. Berembe kakaq. Nane jaq terlalu menyerah non teh. Ah, silaq. Akhir lalu dah nyeran kancen telu menike. Mauq lah senggah, mauq leq nike. Mauq mayung menike. Akhir demenah mauq menike jauq noleh. Teperiri, solah, tegaweq terus. Saq tekelaq, tepiaq jari rarit, tejeluq menike. Akhir siq lueq, jangan nike saq tejeluq. Akhir tebilin malik. Lalu nyeran. Uleq-uleq saq nyeran, webih jangan rarit senggah mayung nike saq tejeluq nike napi jege sembih. Bingung, nape sembih, ape kakan menuluq kelueq. Akhir napi aran? Nambah menah nampak menike muter-muter leq pondok sapian nike, daitan telage leq nike, paran telage. Laguq telage ape ni peling laluq? Nah, menike sejarah. Ternyate demenah besuh bi rarit nike sing kakan siq napi aran siq raksase nike, mumeneq leq nike. Secara raksase siq beleq entang. Paran telage peneq siq beleq entang. Siq lueq peneq entang. Jari menike, akhir, oh, meni enten nane. Nane side ndot, ariq tameng muter. Jagaq pondok. Tunah jangan seni, rarit seni nane, empaq seni saq mauq. Side jagaq pondok. Oh, nggih, Kakak. Akhir ndot lah, tameng muter, tunggu pondok. Nah, umbar, beliau malik kancen due lalu nyerat, meniki sejarahnya. Uleq-uleq saq nyerat, Raden Wayan Medaran, kance Sigar Penyalin, pite-pite tameng muter nenten naraq bejaga tong besempuh lipat tunggal. Side mbani. Mumparan raksase niki dateng malik. Betabrak kabeh kuang ngelawan tameng muter laguq sekali entek kokeh. Buk kepesik. Ha, niki sejarah, entah. Jari, nen, tekuih, kuih, kuih, iye pun, "Aku ni kakaq meni," si naye pun sugul. Kembe pun besebuh sambil ngijik ngempet, peneq diriq si takut, nen. Sare raksase sepeliq laloq mate ndoq maq beleq napi jage kebeleq. Nin cerite mperaq kebeleq temok gong, nin kebeleq batu mate, gong saq beleq. Nah, nikilah sejarahnya beliau. Jari, ape berembe kembe pun meni akhir becerite lah, Raden Tameng Muter ojok kakaq, yaitu Doyan Medaran kance Sigar Penyalin. Bekakaq niki nenten saq sekeq langan sugul, laguq pun besemeton dalem bedait leq perjalanan, ie pun teparan datu besanak telu. Jari, demen meniki cerite, becerite entah meniki dateng manusie si beleq, gigi ndomor gigi Puntiq Sarit tunin becerite deng si beleq gigi ente. Sekali nembe longkop tubuh bih tunin ente. Ada kempepek doang, bembelik kepesik tunin. Iye wangi peneq sele mudin pondoken nu. Baru telage, paran telage si Sigar Penyalin. Akhir napi basen Doyan Medaran, "Oh, meni menonton nane. Nane side ariq-ariq kedua mendot jari side tunggu pondok. Mesaq kelo nyerang." Menike pun demen tebilin lampaq si Doyan Medaran saq lalu berburu adalah buru senggah mayung. Menike akhir dateng wah malik raksase nike, napi unin, "Ambun wong anak manusie. Ambun wong anak manusie," unin tah. Unin raksase laeq. Lamun raksase mangkin bede unin. "Ambun wang 1.000 rupiah," unin. Nah, iye doang unin. Raksase pawon doang paling lueq mangkin. Iye doang paling lueq. "Ambun wang," unin, "ambun wang 100.000 rupiah," unin tah. Lamun laeq raksase laeq, "Ambun wong anak manusie," unin tah. Laguq lamun mangkin, laeq raksase mangkin, "Ambun wang 100.000 rupiah," unin tah. Akhirn, demen kitaq doq raksase, "Nah, iye wah kakaq, iye wah saq dateng nyengke nenu tie. Aeh, siap-siap pariq meh, meh telawan," unin tah. Weh, perang ngawuk leq nike, beting tang. Nakaq menike ndeq napaq geming-geming raksase nike mbe beten tempuk, neng kakaq saya demen tempuk. Ie cemoh lalo. Paran diriq tekeraekan awak saq gedit, raksase niki si beleq, dengan, dah. Akhirn, menike bun tekoeh kedua mbuq kepesik. Besebuh leq sesaung, leq tunggak kayuq tu besebuh leq mani sugul. Tesembih malik jangan nike. Akhir demen lalo raksase nike, uleq lah Raden Doyan Medaran malik jok pondok. Bekuih bekaroh, mbe taoq mariq mai sugul, kembeq pade pun besebuh maraq meni base. Akhir sugul lah saq due niki, Sigar Penyalin maupun Tameng Muter leq taoq saq besebuh. Akhir kocap cerite demen nah menike, alhamdulillah, ye kembe pun meni angkaq malik dateng sare raksase senu. Beng, kakaq rarit senu laguq aget kede aku, beng, ndeq bih, aoq adeq rarit dubi, hukum saq ndeq tekaken side bayariq aneh. Base Raden Doyan Medaran. Ah, nane meninten nane. Nane jaq tesiep-siep. Nah, boq siep-siep pade piaq gegaman macem segale. Bom piaq obor siq beluq. Ah, saq konteq araq, saq belu araq menike. Boq tetajep tereng nike, nah, ie side telawan raksase nike mun dateng. Tetu ente. Demen tetu maraq lemaq malik boq dateng raksase nike, kikik nang kakaq. Ambun wong anak manusie doang. Ambun wong anak manusie menike. Akhirn nane jaq betempuh tenane jauh. Maju wari. Maju Doyan, maju Sigar Penyalin Tameng Muter. Sekali ente pukul, lekaq wah gigi, kedua lekaq gigi. Engkah bani sugul Ie pun mesaq karing lawan siq Raden Doyan Medaran. Perang Doyan Medaran kance raksase niki. Menike tente galah kenjal awak, menike tente kacek kenjal awak raksase niki. Ndeq berida. Akhir meh hari bitang obor ti saq belo ti. Tebitang obor saq belo tepiaqan dang, tesedut obor niki. Ie sin telawan siq Doyan Medaran kance Sigar Penyalin leq tameng muter. Nah, ie pun bau bakat bulun raksase niki. Ie tunu bulun, dang. Menike sejarah. Akhir demen tunu bulun, nah, ie pun bau sin tegalah. Menike akhir belitik meloah kepanasan. Siq api nike kebakar raksase nike. Pelai raksase niki tulak ojok balen leq gue. Ie saq sampe mangkin teparan Gue Raksase. Mbe taoq Gue Raksase niki? Niki leq Tanjung Ringgit. Ie pun araq sampe mangkin teparan Tanjung Ringgit, Gue Raksase. Niki sejarah pun araq aran Gue Raksase. Akhir nah menike tepaleq mbe saq onos lain lampaq raksase nike. Laeq jaq nundeq segare papah nike. Ndeq napaq segare laeq papah nike dah. Akhir nyampe leq nike, nah, tedait mate raksase nike leq dalem lowang gue, to, tedait mate. Tedait mate leq dalem lowang gue. Naneh. Ni raksase no naneh. Semaiq narine pelai lalo. Lueq lalo. Parang ke gunung tumpukan tain. Parang ke jaq telage peneq no semaiq naran. Sebeleq manusie seni unin deh. Ie, are raksase unin. Aneh. Kedeng enane kecem due. Demen kedeng siq Sigar Penyalin di tameng muter. Demen wah kedeng menike, ndeq bau isiq. Aruan entut begerepet saq due. Sine bau sugul. Sine bau sine kan kedeng. Maeh, lamun meno jaq maeh aku karing maeh. Maeh, karing aku maeh. Akhiran tekedeng lah raksase niki siq Doyan Medaran, bau lah sugul leq lowang gue. Nah, sugul bau sugul leq lowang gue. Alhamdulillah. Nane jaq coba boyaqan tetali maeh. Boyaq tali tandan, dang coba tame to dalem, ape araq isin to dalem. Basen Doyan Medaran. Akhir tetaliq lah Doyan Medaran leq king, entang tame lah Doyan Medaran terus. Saq dalem bareh lamun kebitek unduran tali. Lamun kekedeng unduran tali. Basen teng. Akhir sampe tame, tame, tame semakin dalem, semakin dalem. Nah, kok nike lah ton dait putri telu. Nah, ie ton dait putri telu leq nike. Sai side, sai side, sai side? Oh, aku ni manusie. Aneh. Aruan besugul aneh. Bareh dateng namaq raksase, bareh bau tekaken, bareh tenang bae. Wah, mate isiq, wah, basen Doyan Medaran. Akhir mesaq mendeq kace ketelu isiq, entah putri niki. Akhir kumpul ketelu. Mele sugul nane leq dalem gue ni, mele lalo. Wah, aneh. Akhir sugul ketelu, nah, ie celangakan Doyan Medaran masih. Ie tau celang masih. Mun pileq sepaling solah, sepaling nginges. Pun suruq rapus, rapus diriq siq Simbung. Ah, rapus diriq siq putri niki, siq Simbung. Ah, bu ie paling julu petaek. Saq wan simbungan niki. Nah, ie terus taek-taek, put saq ketelu entang terus. Akhir demen nyampe atas nike. Oh, saq leq atas niki, saq baruq taek saq sekeq niki doh. Begejuh saq due niki, mele nie, mele nie. Ah, bu. Tenang bae, masih karing due tuh. Nane kelo keturun malik bae tuh saq due tie, basen Doyan Medaran. Oh, kenaq meno tadah. Akhir tetaek putri saq due masih menike, bu. Aneh. Ku pade pileqan diriq sampe kanggoq mu aneh. Mbe saq kanggoq, mbe saq ndeq kanggoq, bare bau kaku. Basen Doyan Medaran, laguq ie telang akal. Wan rapus siq Simbung saq paling inges. Akhir meleq, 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 meleq menike, enggaq ndeq tekanggoq saq paling lengin niki cerite rapus siq Simbung. Oh, aoq nane. Nane wah pade masing-masing kan. Basen doyan medaran. Jari, tepiaq lah penanduk. Nah, iye pun araq penanduk sampai mangkin. Kadang-kadang masih kadu tradisi nike penanduk siq benang putih, benang kuning, kance benang beaq. Nike sejarah tentang penanduk, petanduk leq betek. Saq bideng wah terapus siq simbung nike betanduk siq benang putih, siger penyaling betanduk siq benang kuning, tameng muter betanduk siq benang beaq. Nike tadah. Enteng. Akhiren tesuruq lu mandi ketelu, enteng. Dewe selesai mandi menike, Bu. Pade besalin, berebutan, "Ni ye aku, ni ye wah, anu saq paling inges one." Isin siger penyalin. Onde, coba tanggaq tan penanduk betek kan. Tanggaq penanduk betek kan, ye putih penanduk betek. Wah, ih, silaq kanggo makakaq timbang paling inges. Ah, menike dasarnya beliau. Menike akhir kocap cerite bede pasangan keteluq nike, akhir lampaq, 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 lampaq menike, sampailah beliau di pesisir pante saq araq eleq Tanjung Ringgit. Akhir demen menike tadah nike tompiaq pondok sementare beliau akhir ngoneq, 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 ngoneq menike, akhir datenglah araq dengan yang belayar, dateng belayar udah Pulau Makassar. Jari tanggaq ruen ye besedi-besedi ye mele taluq nginem cerite ye biaiq dah. Akhiren besedi nendeng aiq, pok tanggaq jaq aran inges-inges ruen leq nike bemilin bait. Akhir turunlah panglima-panglima pasukan dari Kerajaan Makassar. Melen bait putri nike tang akhir peranglah doyan medarat. Taklukkan dari teketuan terus mbiliq eleq Makassar. Oh, Makassar. Saya reraje, mun sebut reraje, si panglima niki, dipatih niki, iye wah mamiq isin langsung ngendeng maaf ojok putri nike. Iye bepasengan Sekar Ayu Kedaton. Nike sejarahnya beliau. Akhir kocap cerite menike ngoneq, ngoneq, ngoneq saq menike. Akhir lueq saq ndot becerite tulak saq betulak. Becerite jok Makassar menike taoq bije jari mendatu. Wah bejangkep kance seorang raja leq nike isiq ente. Ah, datu besanak telu kance telu besemeton datu nike. Nah, iye taoq mpiaq kerajaan kodeq leq nike laguq makin wah subur siq rakyat pelungguh misi ente. Ah, nike ceritanya beliau. Akhir makmurlah taoq nike semakin lueq kancen. Pada satu ketika lagi datanglah seorang pelayar pun pasukan dari Jawa, teng, dari kerajaan Majapahit. Menike sejarahnya beliau. Akhir menike tadah masih ya kemeletan nginem, bu besedih, menyandar terus menike turun yang endeng aiq, bu tanggaq nike inges-inges, bu ye mele rebut malik, teng. Melen kuasai kerajaan nike, akhir perang leq nike. Alhamdulillah dengan bantuan dari Allah, keyakinannya kepada Allah menike, akhir takluklah Kerajaan Majapahit nike, pasukan dari Kerajaan Majapahit. Alhamdulillah, araq saq tulak belapor ie pun teketuan sai side. Ah, jarin tebaraqlah aku leq Kerajaan Majapahit, base ndang, oh, aku yah waye anak. Ah, ie aran bepasengan Diah. Ah, Sri Tunggadewi. Beliau, teh. Ah, ie beliau, teh. Akhir ngoneq, ngoneq, ngoneq nendot leq nike, alhamdulillah. Menike pun semakin lueq rakyat kance leq nike. Dalem ngoneq jangke kelaeq doq subur sayan beleq taoq nike jari wah kerajaan beleq. Tepimpin isiq Raden Doyan Medaran saq jari panglima perangen adalah Sigar Penyalin, saq jari Mahapatih adalah Tameng Muter. Menike sejarahnya. Alhamdulillah, tak lama kemudian menike pun mauq kabar-kabar bahwa ada satu kerajaan leq Lombok sesanget luar biase isiq enteng. Menike sejarahnya beliau. Akhir ngoneq kocap cerite terserang malik. Ah, akhir kalah pasukan nike malik, alhamdulillah. Nah, nike lah pun telu kerajaan jari sekeq, kan? Demen jari kerajaan beleq. Tulaklah beliau lumbar ojok mamiq saq leq Pejanggi atau kerajaan pejanggi, adalah pengulu alim. Lalo jemput mamiq, napi basen mamiq, "Kendeng maaf anak, aku lile secare. Wah mule yin teme tebeng Allah Taala, laguq aku saq ndeq menerime," basen. Ndeq ampun maaf mamiq. Alhamdulillah. Nah, nikilah yang tiang kenal, pelungguh sareng sami kenal dengan sebutan adalah Raden Pemban atau Raden Pemban Haji saq bedoe makam beliau eleq Nyatu sampai mangkin. Ie teziarahan hari Rabu, sengaq ie pesen beliau dulu. Lamun mele pade ziarah laeq ke piting ke jelo Rebo base. Nah, ie pun sampai mangkin kuat terjaga kelestarian nike untuk berziarah hari Rebo. Ie pun deng tebing dengan berziarah hari-hari lain. Nike, teh. Akhir ngoneq cerite, ngoneq cerite, kocap cerite menike. Akhir napi basen. Nggih, kakaq, isiq doyan, ngunin tekene doyan medaran, isiq sigar penyalin ndeq tameng muter. Ndeq mungkin terus yaq bareng maraq meniki, yaq tepimpin satu kerajaan siq telu seorang penguasa. Mangkin tiang bepamit, ie kepite taoq tiang yaq piaq kerajaan base. Nah, demen menike berangkatlah beliau siang berdua tebagi pasukan nike, kerajaan nike jari telu. Nah, sigar penjalin lampaq andang daye bat, tameng muter berangkat andang lauq bat. Sigar penyalin berangkat, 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 lampaq bener menike cerite, tang. Lampaq nyampe lah leq satu kokoh, mun nyangke betian beleq sebiniqan karing leq nganak doang waktu nike. Akhiran nike to leteng tian pas leq kokoh nike. Ah, bu nike ton melahiran, demen melahiran bu putiq jarin si daraq nike, aiq nike ne ie saq tekenal sangke mangkin teparan Kokoh Putiq. Akhir nyebrang selesai nike jarin angkat isiq tandu sampai mangkin naraq kerajaan leq nike. Ye sejarahnya, teh. Jarin menike pun kita beralih cerite nojok sigar penyalin saq baruq tang jok tameng muter. Akhir lampaq, lampaq, lampaq andang lauq bat. Nyampe lah beliau leq satu tempat teparan Gunung Sasak nike saq mangkin tersebut kene Kuripan. Nah, iaran Kuripan. Nah, kurang suapan. Nah, menike lamun laeq Kahuripan. Sareng Kahuripan niki kejayaan, niki jaye laeq teh. Sareng Kuripan niki datu saq tepimpin siq Raden Tameng Jagat atau saq pasangan beliau ada Tameng Muter. Laguq demen jari datu leq niki pun teparan Datu Tameng Jagat. Nah, paling sugih cerite laeq, paling subur Kuripan teh. Siq bareng kesugihan. Akhir digempurlah kerajaan Kuripan oleh Karangasem, yaitu yang dipimpin langsung oleh Anak Agung. Nah, niki sejarahnya beliau tadi gempur, akhir konon ceritanya beliau tumbang leq niki laguq nenten saq ninggal dunie. Demen teriq leq jaran menike langsung tesaol siq jaran tepelaiqan tejauq telang. Wallahu a'lam, mangkin kan macam to cerite makam beliau. Araq paran makam Minder Gecek, araq makam niki araq leq Sedayu, araq makam leq niki macam to makam besilaq silueq dah. Nah, niki saya beliau dah. Akhir kita kembali lagi ke asal yang cerita dari awal adalah sejarah Doyan Medaran. Akhir setelah niki pindahlah kerajaan beliau saq taoq mangkin niki, teh. Nah, pindah juk tengahan lain teh kali sedin segare niki. Nah, ie pun sampai mangkin kerajaan niki teparan Kerajaan Selaparang. Niki sejarahnya beliau. Mimpin Kerajaan Selaparang sampai berapa abad, kemudian beliau pun digempur dari timur, datang oleh tegempur langan Sumbawa, langan datang gempur isiq Anak Agung. Non ceritanya sempat pun beliau kalah waktu nike. Anak Agung berdiri lagi Kerajaan Selaparang. Nah, nikilah sejarahnya beliau. Sejarah singkatnya tentang Raden Doyan Medaran yang dikenal adalah Kerajaan Selaparang. Nah, cuma niki sejarahnya beliau. Alhamdulillah, sampai mangkin masih pengadeq-adeq adalah Kerajaan Selaparang, bahkan makam beliau masih pun sampai mangkin. Oke. Nah, untuk selanjutnya, insya Allah, masih beliau, kisahnya beliau sampai bije-bije jari beliau sampai seterusnya keturunan-keturunan beliau masih panjang, tapi insyaallah lemaq tesambung malik teng. Akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.